Sa headlines kan mga barata, University Belt kan siyudad ni Naga, lalataga nindakol na loading and unloading signages. Malipot na kamugtakan kang panahon, apektado ang gulay asin prutas sa Naga City People's Mall. Pasakaw Municipal Police Station, may paglilinaw sa issue kang pot session subuot sa laog kang sarong eskwelahan. Mga musikang Pilipino, liwat tinawan buhay kang Saint Cecilia Music Conservatory. Uy ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja Maika Angeles. Punong barangay kan Peña Francia, Public Safety Office as in Traffic Management Unit kang Naga City Police Office, pinaghiling ang kamugtakan kan tinampo kan Barangay Peña Francia. Ini para sa ibubugtak ng mga signages para sa loading and unloading area. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Amay na pinaglibot ni punong barangay Jackie Villafuerte ang kalabaan kan barangay Peña Francia Ciudad de Naga kaibanan ng pamayo kan Public Safety Office na si Mr. Rene Gumba asin Police Station 3 Station Commander Police Captain Anthony Buaza. Ang rason para hilingon ang mga sidewalk para sa planong pagbugtak ning mas nakul na karatula kung saan nakadesignar ang loading and unloading area asin ang mga lugar na bawal ang pagparking kan sa indang mga bihikulo. Susug kay punong barangay Villafuerte, kinaulay naman ninda ang mga business owners asin residentes na yaon digdi asin sinabihan na bawal na ang anuman na obstruction sa tinampo. Pwedeng ibuhon na loading and unloading area and tigagayta na din and tinatawan ng information si mga residente asin si mga establishment owner na bawal na si mga obstruction digdi sa kalabaan ng barangay Peña Francia. Dagdag pa ni punong barangay Villafuerte, nasusunod man subot ang loading and unloading areas, alagad masigot ining papautubon ngunyan, lalo na ang kalabaan na inikan barangay Peña Francia, ang kinamumugtakan kang anom na eskwelahan. Mas gigibon subot na visible sa mga drivers ang mga signage para masunod ini asin tulos mahiling kan mga motorista. Pero ngunyan mas pinagayon and pinagadalan kan sa tuyang matibay na mayor na si Mayor Lenny Robredo na laganan ning mga signage asin mga loading and unloading area na mga pintura digdi sa may tinampo tanganing ma-identify tulos kan sa tuyang mga bihikulong nag-aaragi. Ang kooperasyon kan publiko ang kaipuhan tanganing maging magayon ang planong gigibuhon kan lokal na gobyerno kan Naga kaibanan ang mga barangay. Para sa Jaran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, dakulang tabang man ang public address system kan Barangay Peña Francia para ma-monitor kung nagsusunod ang mga motorista sa pagpark, pagpapasakay asin pagpababa kang mga pasahero. Apwera kaini dakulang tabang ang public address system sa pagresolbera ning mga kaso, lalo na kung may mga salisi na tulos nindang narerespondihan. May plano pa si punong barangay Jackie Villafuerte na madagdagan ang saindang mga gamit sa command center. Ang satuyang command center sa Barangay Peña Francia, dakulao na tabang. Lalong-lalo na po sa pag-solve ka mga aksidente digdiyo sa satuyang barangay. And si mga nagkakawar ng gamit, nare-recover ta po. Nagpaplano ang Barangay Peña Francia na magdagdag pa ng mga additional na CCTV cameras asin mga IP address. Tanganing mas makatabang asin makaguide sa tuyang mga residente digdiyo sa Barangay Peña Francia. Sa iba pang bareta, day kabali sa 2026 annual budget kan lokal na gobyerno kang Naga ang pagbakal ng mga bagong garbage trucks para sa Solid Waste Management Office. Sa paliwanag ni City Councilor Elmer Baldemoro, sinabi kaini na may mga grupo o organisasyon subuot ang nagpromisa na madonar ng bagong garbage truck sa syudad kung kaya dainan ninda ini pinagbugtakanin pondo. Ang dinagdagan subot ninda sa budget kan SWMO iyo si allowance kang mga personahe. Dahil may mga commitment po itong mga mataong truck sa lokal na gobyerno kang Naga, sigun po sa satuyang alkalde, iga po ni mga organisasyon, mga foundation, asin kumpanya na madonar po ning truck. Kaya iyo po to si rason kaya dahil na nag-alokar ning pundo para po sa pagbakal ning truck. Instead po, nagtaon na lang ning kadagdagan na allowance para po sa mga personahe kang SWMO. Sa iba pang bareta,
Hinahagadan in comment kan sangguniang panlunsod kang Naga ang Naga City Hall Press Corps, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter, mapadapit sa ordinansang pinag-sponsoran ni City Councilor Gail Gomez na may titulong Promoting Responsible Reporting on Trauma-Sensitive News. Pinagtukar ang nasabing issue sa session regular kan sangguniang panlunsod, ngunya na aldaw. The second item is a proposed ordinance authored by the Honorable Gilda Gail Abonal Gomez promoting responsible reporting on trauma-sensitive news, providing guidelines, prohibited acts, duties of media entities, and penalties for violations thereof. May I proceed to the disposition, Mr. Chair? Yes, please. The committee resolved to direct the Secretariat to furnish copies of the proposed ordinance to the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, City Hall Press Corps, through Mr. Mike Marfega, the Camarines Sur Press Corps, and other media entities for their comments, and request them to submit the same within 10 days from receipt thereof. I so move, Mr. Chairman. Any second? Any objection? There being none, the motion is approved. Padagos sa mga bareta. Sa paagikan sa iyang social media account, pinagpahiling ni 3rd District Congressman Nelson Legacion ang sayang pagbisita sa pinagtatrabahong Plaza Quezon digdi sa syudad ng Naga. Sinabi kaini na madagdag pasubot ng trabahador ang kontratista para mas maging marikas ang paghaman kaini asin matapos sa masunod na mga bulan. Ang pondo sa patrabaho sa Plaza Quezon ang bakong hali sa lokal na gobyerno kang Naga, imbis na hagad subot ninda sa gobyerno nasyonal, katuwang si City Councilor Omar Benafue. Ang Plaza Quezon ang nagiging venue sa mga aktibidad pag Peña Francia Fiesta. Sa samuyang pagbabalik, malipot na kamugtakan kan panahon may epekto sa gulay asin prutas sa Naga City People's Mall. Yan asin iba pang nangyenot ng mga bareta digilang sa GNN TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga?
Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Magkaibahan mo dyan sa custodial facility kang Pasado alauna immediately pagkaabot ng sinabi ng exception sa Newsway. Prutas sa singgulay sa Naga City People's Mall apektado kan malipot na kamugtakan kan panahon. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Ang malipot na kamugtakan kan panahon sa syudad ning Naga ang may dakulang epekto sa presyo, asin kalidad kan gulay, asin prutas na itinitinda sa Naga City People's Mall. Ay, di man po nagpapasendo. Sigun sa may sadiri kang Axelmar Store, pabor sa inda ang malipot na panahon. Hulit tamagayon ang kalidad kan mga gulay na dinadara sa inda haling bagyo. Haloy subuot maraot, umalapa ang gulay, ngunya na magayon ang panahon. Sa gulay, mas pabor nga ni pag aling bagyo ang lipot. Magayon ang sayang quality. Magayon si produkto pag aling bagyo. Medyo haloy ang sa iyang buhay, dahil tulos na moist. Dawa pag mga vegetable, dawa 1 week, pag magayon ang panahon. Sa presyo kan gulay, may nagkakapirang gulay ang buminaba ngunyan ang presyo. Arog kan repolyo na nasa 70 pesos na sanaan kada kilo, 40 pesos sa sayote, asin 110 sa carrots. Mayo man problema sa supply, hulita regular ang deliver sa NCPM. Nagbaba ang presyo kang vegetable sa mga ricado. Yung baga lang 70 ang kilo. Pag per bag mas barato. Namumula lang ng 40. Actually alos gabos. Ang patatas lang ang dahil pero actually nagbaba naman. Dati 140, ngunyan baga na lang 100. Regular man ang abot. Alos aral man may abot di sa Naga City. Iyo bagay niya ang pinakasintro kang Camsur. Kung may darang magayon na epekto sa gulay ang malipot na panahon, kabaliktaran man ini pag-abot sa prutas. Urog na sa mangga, mas madali ining maraot ngunyan kumpara kung tag-init. Huli digdi, tulos babawasan ni Malin Mayaw ang presyo kan mangga para da ini masayang. Dawa pa limitado ang supply kaini asin halangkaw ang presyo. Bali po ngayon, sa ngayon po kasi taglamig po tayo ngayon. Yung epekto naman po okay naman po siya. Kaya lang po dahil nga sa kasama na po yung tag-ulan din, ang mga mangga po ngayon ay karamihan po yung nagkakaroon ng mga polka dots po siya. Yung parang nasisira kaagad. So yun po yung namin na madali sa pangalawang araw parang biglang sira kaagad. Kasi yung init, lamig po or ulan, konting lang po nasisira kaagad. Pero the rest naman ng prutas po is okay naman siya. Ando na rin po tayo para hindi naman po hindi naman po masayang yung mga mangga. Actually kasi mangga ngayon talagang mahal po siya dahil yung supply po is limitado, hindi pa siya season. So, kung sakali man po hindi gaano na nabibili po, so babagsak po yung presyo po talaga. Either na 100 ang kilo or 80 ang kilo po. Mientras tanto, sa tahaw kan malipot na kamugtakan kan panahon, presyo asin kalidad kan produkto ang nagiging basihan kan mga nagtitinda asin nagbabakal digdi sa syudad ning Naga. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak.
Sa police report, pasado 1:55 ng hapon kasudma kan magkondisir ng drug buy bust operation on Police Station 3 sa Lilac Street, Zone 4, Barangay Calawag, Naga City, kung saan naaresto ang 32 years old na si alias Dennis. Nakuha sa suspect ang sarong plastic sachet ng suspected shabu asin pinaalang na dahon ng marijuana. 4,080 pesos ang kantidad kan shabu na nakuha sa suspect, mantang dai pa madeterminaran kung pira ang kantidad kan pinaalang na dahon ng marijuana. Sigun sa PNP Naga, ipapasairaro mo na sa inquest proceeding ang suspect antes ma-file ang kaso. So, ugma pong ko yan, alaw na, pasado alaw na 55 siting hapon. So, nakauga po kami ng bypass operation dito sa Lilac Street, Zone 4, sa Barangay Calawag, Naga City. Sa Suarin, sarong 32 anyos na lalaki, maing trabaho. So, nakuha namin po siya ng kaya, ng sarong heat seal transparent plastic sachet, ng suspected shabu. And then, upon searching, huwag pong nakuha sa iya ng dried marijuana leaves. So, ini pong nakuha sa iyang kaya, drugs, nagkakahalaga po niyong nasa 4,080 pesos. Ano po, ini pong marijuana naman, so may podigdi yung kaya under kuyan pa po sa subject pa po sa kuyan sa forensic. Ini pong kuyan, ini yung suspect po is considered as street level individual po siya. So newly identified po siya na drug sa suspect. Sa iba pang police report, grabe subot ang epektong iwinalat asing pinag-agihan ngunyan kan 22 anyos na ina kan nako ang umboy sa Bagong Bayan Sur, Naga City. Alagad dai subot gustong sabihon na absuelto na sa kaso ang ina kan umboy, sabi ni Police Captain Anthony Bueza. Kinakaipuan lang kan Police Station 3 nin mga ebidensya para ma-file ang kaso laban digdi. Sa ngunyan, temporaryong nasa pangangataman ini kan magurang habang nagpaparahay. Inabisuan man kan Police Station 3 ang magurang kaini na magpasairaron sa counseling kaibahan ang saindang aki para pag-ulayan ang problemang inaatubang kan pamilya. Pagirumdum ngunyan kan PNP sa mga magurang na magkaigwanin oras sa indang mga aki. I-monitor ang sitwasyon asin aramon kung si Isay ang pirming nakakaibanan kan mga ini. Si status katong 22 anyos na babae na nakuha na nga ng gada na umboy is nasa state of depression. Yun siya doon na talagang sabi nga ni kansi mga magurang na nakaulemi, may nagkuya na siya, nag-try na mag-suicide. So talagang grabe si hinagyan niya before pa katong nagkuya siya, talagang nagbados. So dahil naman nga ni Aram kung sisayang naman. Sa kuya, sa pangangataman kang sayang magurang, and then nagpapabulong kasi talagang ang sabi nga ni is maputla pa, and then dahil pa nakakaulay ng tultol dahil nagkatarap. Sabi mi nga ni, so nagtaw na lang kami ng advice or guidance naman sa magurang na mag-counseling. Bako lang si itong akin indang 22 anyos, kundi sindang pamilya mismo. Inamin man nila na talagang may pagkukulang man sila duman sa aking nila. Pwede pa po siya makasuhan. So, kaya pa malapit ng mga ebidensya, witnesses para ma-file sa kaso. Pagirumdum lang sa magurang, siguro magkaugwa ito bagang banding kang mga aki, lalong-lalo na babae pati ito. So siguro kayo po nindang i-monitor kung ano ang sitwasyon na, lalo sa pagklase. And then, aramon itong mga barkada niya, kung sisay. And then, from time to time, bako cellphone na para karaputan, magkulay man itong maskip mayo ng cellphone sa lalo na pagkakaibag ang mga dinner, pagbanggi. Apoton ko anong mga sitwasyon kung masisipagklase. Sa kasumpay na bareta, bago pa ang nagkapirang report kan mga umboy na nadidiskubreng iwinalat kan sa mga ina,
Igwa ng ordinansa ang lokal na gobyerno kang Naga manungod sa parental responsibility kung sa matatawanin penalidad ang siisay man na magurang na maaaraman na nangungulog o iwinawalat ang sa indang mga iminundag na umboy na mayo ng buhay. Susog kay City Councilor Gail Abonal Gomez, dahil dapat sinda mag-abot sa araw kay ng sitwasyon, huli taigwaman sa indang makakatabang sa problemang inaatubang. Dapat ba iyan nangyayari sa satuyang syudad? So, ang Samuya, even before all these things happened, igwa na kayang ordinance on parental responsibility. Digdi sa ordinance na niyubig, sasaro-saro sa mga responsibilidad kang mga magurang, nakalaag din sa mga prohibited acts. So, igwa siyang neglectful acts, tapos igwang mga abusive acts. And pigpe-penalize ang mga magurang kung sakali na makakomiter sila kaning mga gibo na iniyo. Pero ang siguro mas dapat na tawanan ning doon, tutukan na sana di kita mag-abot sa araw kaya na nape-penalize kita kang mga magurang dahil di inida nagigibo sa mga obligasyon and the responsibilities over their children. Padagos sa mga bareta, pinaglinaw kan Pasakaw Municipal Police Station na may usubot nangyaring pot session sa sarong eskwelahan sa inang banwaan kung saan nahiling ang mga pinagsulong papel. Sa social media post kan Pasakaw Municipal Police Station, may usubot drug paraphernalia o illegal na droga ang nakuha bilang ebidensya sa laog kan eskwelahan. Maging sa pahayag kan teacher in charge, may umansubot sindang nariresibing sumbong na may makadudang aktibidad sa indang compound. Inabisuhan man kan PNP Pasakaw ang publiko na maging malikay sa mga impormasyon sa social media para makaiwas na makakrear ng pagkatakot o kariribungan sa publiko. Padagos sa mga barata, formal nang nagsumpa bilang miyembro kan Kongreso si Attorney John Chan kan Ako Bicol Party List na karibay ni dating Party List Representative Elizalde Co. Si Congressman Attorney John Almario Chan iyo ang second nominee kan Ako Bicol Party List. Kabali man sa pinagpromisa kaini kan nakais na eleksyon iyo ang pagtulod sa renewable energy. Mga musikang Pilipino liwat tinawan buhay kan St. Cecilia Music Conservatory kan Universidad de Santa Isabel sa paagi kan sarong konsyerto. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Ngutya ng Pasig, Sarong Banggi, magkaugnay kay ganda ng ating musika. Pirasa na ini sa mga classic original Filipino music na naging tampok sa Consorcio Conservatoire 2026 kan St. Cecilia Music Conservatory kan Universidad de Santa Isabel kan nakaaging simana sa USI Auditorium na may tema nga sariling atin, titik, tunog at indayog ng musikong Pinoy. Ang concert na ini pinaghaman kan Bachelor of Music Students Organizations sa pamayo ni JC Matthew Maniebo as in Francis Johnson Pacardo. Kaibahan ang nagkapirang komite sa produksyon. Tampok mandigdi ang mga performers kan anom na performing groups na nagdulutin mga klasiko as in makabagong musikong Pilipino. Sarong concert ang naging pagrukyaw kan kultura bak walang para magirumdoma kundi tawanin buhay ang satuyang musika. Obheto kan concert na maipabiso sa publiko ang hiwa sa sinyaman kan musikong Pilipino sa paagi ng pagkanta asin pagtugtog ng mga instrumento para sa mga napiling piyesa na manungod sa mga klasikong musiko, awiting bayan asin makabagong komposisyon. Sa paagi kaini, mapapararom ang kultura asin koneksyon kan mga paradalan sa saindang sadiring musika, kasabay kan pagpreserbar sa original Filipino music o OPM. Ito po ng ating concert na itong sarili natin. Ang
mga Filipino works po kasi sa panahon ngayon ay very scarce na kasi mapakinggan. Very modernized sa ngayon ang music na naririnig ng younger generation. So, our goal kasi po sa Music Conservatory is to preserve these Filipino works and share to the younger generation as well. Itong mga works na ito na hindi lang pala yung naririnig nila ngayon. May mga may mga involvement ng classical music na meron tayo dito. Kasi ito pong aming concert, this is annual. We started 2019. But we mainly featured classical works, Western classical music. And very limited lang yung mga Filipino works. So ngayon, had to come up with an idea na ma-highlight talaga yung kung ano yung sariling atin. Hence, the title of the concert and the theme. Featuring different categories, different genres. Pag nagpaplano kami ng concert na to, actually big inspiration namin si Mr. C, si Mr. Ryan Cayote. Yung sariling atin na galing sa musika niyang kay ganda ng ating musika. So, kinomemorate po namin yung mga national artists natin sa Pilipino. So, laking pasasalamat po namin sa mga kompositor ng Pilipinas, lalo-lalo na yung nabubuhay at yung hindi na rin nabubuhay. So, yung goal po talaga namin is mapanatili natin yung pagtangkilik sa Filipino music. Although, yun nga, sabi ni Sir kanina, nag-modernize na yung music natin, mas lalong namamagnet yung mga kabataan ngayon sa mga modern music. So gusto namin buhayan ulit yung saya, as in yung kagandahan ng ating musika sa sarili natin. Sa kabilogan, tradisyon na inikan institusyon, ang Consorcio Conservatoire 2026 saro sa patunay na ang musikong Pilipino padagos na nabubuhay sa mga tao. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Yan ang mga bidang baratang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day man namin i-follow ang saming official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming matod ng mga baratang garantisadong nangyenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa aming official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga barata as in istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Maika Angeles, as in ini ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Be a tiger today.
Ano, morag ka?